Ilinniartitaanermut kultureqarnermullu naalakkersuisoq Nivi Olsen Demokraatini siulittaasunngornissi pilersaarutigaa. Oqimaalutaqarporli avaqqunneqarsinnaanngitsunik. Pilerisuttorujorujussuuvunga. Kisianni aamma oqimaalutaq annertoorujorujussuaq ilaquttanniippoq. Meeraqarpunga mikisunik. Inuugujoq, aallakaatitsinitta ingerlanerani aallakaatitsiviup avataaniit toqqaannartumik paasissutissiinissamut attaveqassalluta aallartippugut, isiginnaarluarisi. Pituffimmi kiffartuussinissamut kiffartuussiussarsiorneq pillugu inatsisiliornitut nalunaarusiaat naammassineqareersoq qaammatinilu qulingiluani utaqqineqareerluni allagaatinik takunnissinnaanermut qinnuteqartoqareerneratigut aqagu saqqummiunneqassaaq. Piffissami sivisuumi oqallisaasimaqisoq akileraartartullu akiligaannik millioninik marlungajannik nalilik, tassa Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinermi kukkusoqaratarsimanissaa pillugu nalunaarusiaq allagaatinik takunnissinnaanermut qinnuteqareerlutali qanoq nalunaarsuisoqarsimanersoq aqagu oqaluttuarisinnaanngussavarput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut pillugu kukkusoqaratarsimanissaanik inatsisilerituut misissuinerat quppernernik 200-nik imaqarpoq. Nalunaarusiaq uani Illorsuarmi qaammatini qulingiluani parnaarussimaneqarpoq. Nalunaarusiap annertunerpaartaa inuiaqatigiinnut tamanut nalunaarutigineqartussaassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip septembarimi erseqqissaasutigaa. Oqaatigalugulu inatsisitigut nalilersorneqareernerani paasinarsiumaartoq suut inuiaqatigiinnut paasissutissiissutigineqarumaarnersut suullu isertuunneqassanersut. Pisoq pillugu annertunerusumik paasisaqarusukkuit nittartakkatsinni malinnaasinnaavutit. Taavalu qulequtaasatsinnut. Demokraatit nutaamik siulittaasortaarnissaannut qaammataannanngorpoq. Piffissarlu qanillileraluartoq. Kingullermik Inatsisartunut qinersisoqarmat Demokraatinni taaneqarnerpaasoq sassarnissaminut piukkooraluaqaluni nalornigallarpoq. Siulittaasunngorniarnissaq eqqarsaatersuuteqarfigaa. Inuit amerlasoorujussuunnginnatta eqqarsaatersuutigivara uanga aamma suliassaq pitsaasumik aamma kivissinnaallugu. Pilerisunnini isertuutinngikkaluarlugu taamaattoq aamma sassarnissamut nangaassuteqarpoq. Pilerisuttorujorujussuuvunga. Kisianni aamma oqimaalutaq annertoorujorujussuaq ilaquttanniippoq. Meeraqarpunga mikisunik. Nivi Olsen 2014-imi Inatsisartunut qinersinermi 1428-nik taaneqarluni partiimini taaneqarnerpaavoq. Maannalu ukioq ataaseq politikkimik suliaqarsimalerluni. Nutaraaninilu nangaassutigaa. Ukioq ataaseq politikeriuvunga. Taavalu suliakka uani Naalakkersuisoqarfimmi aamma pingaarutillit uummateqarfigilluinnakkakka nukinnik annertuunik atuiffigereerlugit massakkumut. Anda Uldum politikkimit tunuarnini nalunaarutigimmagu Demokraatit annertuumik annaasaqarsimanerat isertuunneqanngilaq. Katersuuffigisarparput Anda. Aamma Andap ilisarnaatigivaa akisussaaffik uatsinnut tamakkiisumik tunniuttarnera. Taamaattoq Demokraatit siulittaasumik ersarissumik pisariaqartitsilerput. Ittoq, ersarittoq, piumasaqaateqartoq sakkortuunik, annernaraluarpalluunniit atorfissaqartipparput. Nivi Olsen suli aalajanginngikkaluartoq, partiiqatai Randi Vestergaard Evaldsen aamma Justus Hansen sassarniarlutik aalajangereerput. Nivi Olsenili sassassaguni siulittaasunngussagunilluunniit siuttutut qanoq ittuunissani nalunngereerpaa. Partiitta ilimagissavaa sakkortussasoq. Anguniagaqarpugut, tamaviaartariaqarpugut. Angusassarput suli angunngerujussuarparput. Nivi Olsenip Demokraatini siulittaasutut sassarnissi pillugu sapaatip akunnerata tulliani aalajangernissani naatsorsuutigaa. Taamaluttaaq Poul Hansen sassarnissaminik eqqarsaatersuuteqartoq sapaat partiip siulersuisui naapereersimaleriaruniit aalajangernissi naatsorsuutigaa. Inatsisartut Ombudsmandeqarfiani inatsisilerinermik pisortaasimasoq Ombudsmandeqarfiup peerukaartianik aningaasanik tigusisarfimmi tigusilluni tillisimasutut Sermersuup Eqqartuussiviani pisuutinneqarpoq. Taamaalilluni ukiup ataatsip iluani inatsisinik unioqqutitseqqikkuni ulluni 20-ni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianiittussanngorpoq 16.000 koruunillu taarsiisussanngortinneqarluni. Aningaasanik tigusisarsimaneq 2012-imi pisimavoq. Eurokaarti Ombudsmandeqarfiup tigusissutaa atorlugu tigusisarsimalluni. Inatsisilerinermik pisortaasimasup suliassaq Kalaallit Nunaata Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqippaa. Suliarlu nunatta eqqartuussisuuneraniit januaarip 29-ani aalajangiiffigineqassaaq. Kommune Kujalleq sukumiisumik aningaasatigut aqutsinera nakkutigisaajunnaarpoq. Kommune Kujalleq 2014-imiilli aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmiit sukumiisumik nakkutigisaalerpoq. Tamatumunngalu pissutaavoq aningaasaqarnerlunneq ajortumillu akiliisinnaassuseqarneq. Nunattalu karsianit taarsigassarsiarisimasat akilersornissaat pillugit isumaqatigiissummik eqqortitsinnginneq. Kommuni imaannaanngitsumik nalaataqarsimavoq, suliassartilli pimoorussimavaat pisariaqartumillu sukateriffigineqarsimanera iluaqutaasimavoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq nalunaaruteqarluni allappoq. Royal Greenland 204 millioner koruuninik angusaqarpoq. Ukiumi naatsorsuiffiusumi 2014-2015-imilu aatsaat taama Royal Greenland angusarissaartigisoq pisortaanerup Mikael Thinghuusip nalunaarutigaa. Akileraannginnermi 204 millioner koruuninik angusaqarneq aatsaat taama pitsaatigisumik angusaqarfiuvoq. Akileraarnermilu angusat 113 millioner koruuniullutik. Namminerlu pigisat 1,3 milliarder koruuniusut takutippaat Royal Greenland niuernikkut tutsuiginartuusoq aningaasatigullu patajaatsumik inissisimasoq. Royal Greenland agguaqatigiissillugu 2156-inik sulisoqarpoq. Ukiullu siulianut sanilliullugu sulisut 13 procentimik amerleriarsimallutik. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani pisortap tullersortaatalu sulinngiffeqarallarnerat pillugu suna pissutaanersoq akisussaasut oqaaseqarusunngivipput. Atuanngitsuukulasoqarpallaartarneralu pillugu angajoqqaat naammagittaalliuteqartarsimaqisut erserpoq. Tasersuup Atuarfiani atuartut atuanngitsuukulavallaarnerat pillugu angajoqqaat naammagittaalliuteqartarsimapput. Allakkatigullu atuarfiliartarnitsigullu aamma naammagittaalliuteqartaraluarpugut kisianni qisuariarfigineqarneq ajorput, paasitinneqarneq ajorpugut aamma annerusumik susoqarnerani. I love you, na. Saaffiginnissutaasartulli akineqartarsimanngillat. Ilungersornikuugaluaratta ila iluamik atuartariaqartut pisariaqarmat kisianni naammagittaalliutit iluaqutaaneq ajorpugut, paasitinneqarneq ajorpugut, allakkatigut akineqarneq ajorpugut annerusumik. Ingerlanerluttorujussuuvoq. Angajoqqaat kissaataat ataasiuvoq. Nalinginnaasumik atuartinneqartussaapput atuartinneqarfissamisut. Atuanngitsuukulasoqartarpallaarnerani pissutaasut ilaat angajoqqaanit ilisimaneqarput. Kursuseriartarneri taakkua allamik nuunneqartuugut meeqqat, ukiut naallugu atuartussanngorlugu tassa taamatut. Tasersuup Atuarfiani pisortap tullersortaatalu suliunnaartitaagallarnerat pillugu Kommune Kujallermi meeqqanut kulturimut ingerlatsivimmiit oqaaseqartoqarsinnaanngikkallarpoq. Sunarpiaq pissutaanersoq nassuiartinniarsimagaluarparput suliallu ingerlanerata nalaani oqaaseqartoqarusunngilaq. Atuarfiup siulersuisui aamma oqaaseqarusunngikkallarput. Angajoqqaalli oqaasissaqarnerupput. Sulinngitsoornerit naammagittaalliitillu tusaaneqartannginneri tamakku unissappata taakkua suliunnaaqallarneri ajorinngilara uanga maannakkut pisoq. Suliaq aallartimmat ilumoortumik. Tasersuup Atuarfiani ajornartorsiutit iluarsipallaneqarnissaat angajoqqaat atuartuutillit kissaatigaat. Ilimagivaat ingerlallualernissaa aamma uku atuarfitsialaat isumaat tassami kusanarami ajunngilaq. Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut 51-iupput atuartullu 411-ullutik. Taavalu suliniummut anaanagamik taaguuteqartumik saassaagut. Anaana susarpa, anaana sulerisarpa, aamma anaana qanoq titartarneqarsinnaava? Taama qulequtsiilluni Napa nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaat nuna tamakkerlugu titartakkanik katersuinaleruttorpoq. Meeqqerivimmut nukarinnut pulaarpugut. Isumalluartoqalereerpoq. Taamatut suliniuteqarneq anaanatut nuannaajallitsitsivoq uku anguniarneqarmata tassa anaana pillugu. Uku atulaassavagut. Qalipassaviuk? Nukariikkormiullu titartaanermik nuannarisallit peqataasussani ilaapput. Una qalipaannerup. Vi vil gerne være med til Meeqqat ineriartornissaannut tapersersuerusuppugut. Taamaammat titartaasitsinermi peqataassaagut. Nuna tamakkerlugu meeqqat ukioqanngitsuniit 18-it tikillugit ukiullit peqataasinnaapput. Meeqqallu titartagaat, taalliaat, eqqumiitsuliaalluunniit katersaatigineqartussat ilaat Nuummi saqqummersinneqassapput. Kingulilissavara uminga. Paninnguaq Jensenillu pania Naasunnguaq titartaasereerami aamma peqataaniarpoq. Ukua titartakkat siulliit Nuummiit Upernavimmiillu nassiunneqareersimasut suliniummut ataqatigiissaarisoq Stine Lundberg Hansen oqarpoq. Titartakkat ilaat ukua tassaapput anaana sernersaasoq aamma anaanagooq nerisoq. Vi har 120 børn. Nukariimmiuaqqat katillugu 120-upput sulisullu 29-ullutik. Ila arpattoq. Ii, immaqa angajummukarluni ila. Peqataasoqarluarnissaalu nukariinni pisortap isumalluarfigaa. Jeg håber, at Neriuppunga sulisuusugut angajoqqaallumi peqataassasugut. Taamaaliornikkut meeqqat nukariimmiuaqqat soqutiginartunik titartaaniassammata. Inuit. Neriuppungalu aamma pissarsiaqarluarumaartut suliniuteqartut. Titartakkat januaarip 18-ianni Napamut Nuummi eqqumiitsulianik katersugaasivimmut Nunatta Atuagaateqarfianulluunniit tunniunneqarissapput. Nuummilu januaarip 23-ani saqqummersinneqareeriarpata illoqarfinni allani aamma saqqummersinneqarumaarput. Taavalu ukiut tamaasa ileqqunngorsimasumut saassaagut. Unnuk kulturisiorfik kingumut aaqqissuunneqartussanngorpoq. Tamannalu pissaaq arfininngornermi januaarip 23-ani. Takanna iseriarlusi. Unnuk kulturisiorfik januaarimi arfininngornerit kingulliit ilaanni pisartoq ilaqutariit ataatsimualaarfiattut atorneqartalersoq ukioq manna aamma nunarput tamakkerlugu aaqqissuunneqassaaq. Suliffeqarfiit matutik ammassavaat kulturikkut pikialaartitsisoqassaaq peqatigiiffilerisut naapinneqarsinnaassapput ilinniagaqarfiillu assigiinngitsut taamatut paasitsiniassapput. Unnuk kulturisiorfiup 16-issaanik aaqqissuunneqarnissaanut ullut qulingiluaannanngortullu piareersaanerpassuit aallarteruttorput. Taavalu piareersaatit ilaat malinnaasoq maannakkut suleqaterput Arnaq attaveqarfigaarput. Arnaq, susoqartoruna? Tassa immaqa tusaasinnaavarsi tusarnerluinnartumik erinarsortuniippunga. Tassani erinarsoqatigiipput sungiusartut. Taakku unnuk kulturisiorfimmi Nuummi Katuami appisimaartussaapput. Appisimaartussat ilaat Rosa Svendsen maanna oqaatigivara. Rosa. Tusarnaannaallusi matunniviarsiariinnaallusi taama erinarsoqatigiittarpusi. Unnuk Kulturisiorfimmi tusarnaartitsinissarsi arlaatigut annikooruteqarpa? Eqqaamasakka malillugu tassa peernaarluta kulturinatsimik appittussaavoq. Sooq qilanaarnerpaavisi? Qilanaarnerpaavoq soorunami tusarnaariat tusarnaartitsisussaagatta taava tusarnaariat kiinaa immerneqarsinerpatillutik tusarnaarneq. Taakkununnga sooq qilanaarutigisinnaava? Qilanaarutigisinnaavaa tusarnaarsumik tusarnaagaqarnissartik. Immaqa Nuummi Katuami takkussinnaanngitsut aamma tusartilaarsinnaassuugut, qilanaartuusiilaarniarlutit. Erinarsortut qupannavaat tusarnerlutillu alianaagipput, qujanarlu arnamut paasissutissiineranut. Avannaani kaperlaffiusartumi seqernup nueqqittarnera persuarsiutigineqartartoq tamatta ilisimavarput. Qeqertarsuup Tunuani januaarip ulluisa 13-ianni, tassa ullumikkut, seqineq ulluni 45-ni tarrisimaqarluni nueqqimmat alutorsaatigineqarpoq. Qeqarpalaaq inuit qattunersamukaarnerini tusarsaavoq. Ullullu qeqqarluarnerani illoqarfiup kujataatungaani qaqqap qaanukaasut amerlatsipput. Aasianniippugut seqinniarfimmik taasagaanni seqernup nueqqaarfissaata tungaa alaatsinaavoq. Ullumikkut januaarip 13-iat ulloq inuit seqernup nueqqaarnissaani seqinniarfimmut atortagaat. Ukioq juulleriartortorlu imaat taartorujussuanngornikuuvugut. Taava massakkut qilanaarisorujussuuarput seqernup nuisalernissaa. Inooriaatsitsinnut aamma sunniuteqartorujussuusarami soorlu seqineq tarrisimaleraangat, taava nuisaleraangat soorlu pilluarnerujussuarmik tunineqartutut ittarpugut. Ilumoorpoq qaamaneq uteqqittoq malugigaangatsigu pilluaamisimaartartugut. Tassa qilanaarnartorujussuuvoq aatsaat misigilerakku. Nuumminngaanneerpunga aatsaallu misigillugu seqinniarlugu. Tassa tikeraarput una Københavniminngaanniit uinilu ukiuunerani uiallu tamanna takunikuunnginnamiuk takornariartut. Taava ila Christina Aasiammiuvoq ukiorpassuit matuma siorna aamma seqinniaqataasarnikuulluni. Taava ullumikkut qilanaarsuarluni maanga seqinniarpoq. Qaasuitsup Kommuniani inoqarfinni Siorapaluk kingullersaalluni seqernup nuissavaa, tassalu februaarip ulluisa 15-ianni. Seqineq uumatitsisuuvoq imerlu inuussutaalluni imaluunniit killormoornerput. Kisianni tassa taakkua arlaannaalluunniit pinngitsoorsinnaanngilagut uumassuseqarnermut. Uumassuseqarnermullu pingaaruteqarluinnartoq sila pillugu Sara Jakobsen tassuugu saqqummiissaaq. Uagut aqagu aamma allanik nutaarsiassaateqarlugu saqqummeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.